Chini TTAADC ni tai o ADC elakani je phan tongmani, je raida tongmani, omoni bisingtwi Kendro Sorkar, Rajya Sorkar je rang rimani, o rang swbainani bagwi chwng norokni thani srai srai khlaiwi chwng swmai tangjak. Chwng unnayonni samungbo tangnai, Tiprasarokno mwthangnani bagwi je samung tangnani nangmani, o samung tangnai. Phiyaba Tiprasarokno mwthangnani bagwi je samung tangnani nangmani, obo chini priority. Obo chini bwskango chwng tonnai, obo chini lama himthani, lam bono himthani, chini jati. Kaisa oro organization, non-political organization, mo mel phang. Lamsomani pandao chwng manjak phaikha, norok bo chwngno lamsomani bagwi ani byaktigoto pokho theke, ADC haphangni pokho theke norokno paiphlaiya hambai yapharo. Chwngno bwskango senior citizen rok achukjak, kwbangma life sacrifice khaikha chini rajyoni bagwi, dophani bagwi. Nokni thani chwng kunu point oro advice khainani bagwi bachai. Chwngno counseling wngya khe chini boktobbo. Onek dukho kosto, bishes khlaiwi ayang waisa, yang waisa sejagwi kuno kuno kormochari rok rajniti ni sikar o khlaiwi kwbangma dukho kosto manjak. Tei omo hai khlaiwi dukho kosto manmani yagulo phano kebo ba 60 bosoro, kebo ba 58 bosoro retire wngkha, haba yakarkha. Yakarmani yagulo phano norok je bwswk bwkha kwrak, puila corona virus manjakmani phuruno norok kwbangma jagao thangwi onek osuk bisuk kwlaijak, thongarok kwlaijak khna kangkai. Nongni mo melphang, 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 je tamo power of society.